Муус бириэмэ көстөр. Бу иннэтэ мууска сылдьыбыт. Муус үлэтигэр. Муус үлэтэ бүппүтэ кэннэ оннуга түстэҕин. Дьиэҕэ үлэлииргэ атаҕ таһырдьа ледовый скульптура үлэлээтим бу иннинэ кыһын декабрь декабрь ол кэнниттэн бу кыһын тымныыга дьиэҕэ олорор уһунуга Ото хакастыыр киһиттэн буолла. Бу хакас оҥоробут. Онно размерин бэйэтэ эппитэ, бачча буолуохтаах диэн. Куракка барыахтаах. Эрдэ бэлэмнэммит хаппыт мас бэс. Бу барыта килиэйинэн, табаа килиэйинэн холбоно сылдьар. Сыыба оһох просто холбоон ыттаран. Билиҥҥи бэлэми ылаҕын. Кэлбити уже ууран кэлбити. Бэйэм курда турбаппын маҕаһыттан уже строительный маҕаһыыттан баралым. Бу байанай диэн кыыллар темаларыгар оҥортоҕум. Холобура бэйэтэ байанай бу, оҕонньор бу. Ата хаха эрин кыылларын бардын киллэрэ атаатым бу кырсаҕа тиийэ. Чубукулар, табалар, тыатааҕы. Хаха эрэ кыылларын оо маннык диэн эттэххэ булпут таҥарата буоллаҕа дии. Булчуттар Байанайта көрдөһөннөр кини ол Байанай, Байанай булчуттарга булду тиксэрэн биэрэн сөп. Бу дьоннор барыта ойуурга сиэрдээхтик сылдьан бултуур буоллахтарына булт таҥарата бар. Барытын эскизтэргэ эскиз кумаахыҥ ортоҥун ханна ханна кыл ханна турдана ордук удобно көрөргө мэнэ ылыннаҕына биирдэ хаалаан барбаккын ханна ханныктары түбэһиннэрдэх ордук буола дьон бартан аттаран көрөн туруортубун Мэнэ куота холобурчу буку бухайар үрдүгэр буолуохта үөһэ диэхтаа тиэмэ холор бу байнай оҕонньор ханныгар үөһэ чыпчаалга таххан туралларын курдук холобур оҥортоҕум дии. Онтон бу иһиргэ сылдьалларын бу балыктарын аллара сылдьалларын холобур балыктары ыла маны оҥораасыга кулаан үөһэ. Уу түгэҕэр сылдьалларын бу хартынан аллара түөр. Артын эскиз эрдэттэн бэлэмнээн толкуйдаан ман биирдэ оҥорон. То маны икки ый кэлэн оҥоробун. Билигин бу биир ыйтан ордук оҥоһулунна. Билигин ый аҥаара курдук хаалла. Билигин бартын хитер хоботолохун наада бу айылҕаларын, отун маһын атаат бэйэтин бу эрдэттэн аттарбытым ханна туруохтаахтарын. Бу почти кыллар бэйэлэрэ бу почти бүттүлэр бу. Хорох илдэрин выжиганиянан тупсаран биэрэҕин. Бу краскалаатын уже морилканна өҥнөрүнэн араартаан. О бу именно һырдыктан хараҥаллы диэн бу морилка хоҥор өҥнөөҕүнэн туттаҕын. Ханнара һырдык, ханнара хараҥа. Гризайль диэн тема холобура. Бу маннык атын цветной өҥү манна кытарыллыбат бу маска именно хаһан оҥорорго. Хоҥор өҥүнэн. Кытта хараҥаллы диэн оҥорор. Оруктахтар бу хардаана бу ханнара бу хардаан хуоллары бу дьылы холобура. Маны дириҥэтэн биэрэҕин. Бу хаамы ответственнай, хаамы главнай мобайнай, манан хаамы бүтэһэр оҥоробун холобура кинини. Атыттарын оҥортоон бараммын. Хаамы бүтэһиккэ туох баар өйгө хаам мунньан туран тугу да хыыспа курдук хаамы главнайын хаамы бүтэһик оҥоробун. Бу үстүрүмэннэрин буоталлар холобура туттар тутталлар. Барта рядом хоталлар бу илиин тиийэр сиригэр бу урталаатым бартан матталлар. Туллан туттуллан маннык үлэҕэ бу туттуллан уже суох буолар. Элээн бүтэ аллы. Хайталаах. Дьиэни ханаппаҕалаабыт туох буолбатах, именно бу паннону оҥорон, элбэх паннону оҥорон. Чочум бу турар холобура таас бу ортоку бота самый мелкая бу алмазный круг диэн самый мелкая үс сиргэ даҕайаҥҥын тутаҕын бу. Бу булаһааны быһаҕым хаамай туттарым бу. Ааманы бу арый халыҥ оҕустарынан туттан ойута быһаттыгын бу. Таһаамай ото төһө бурд ото иһинньигэһинээр тиксэр аам. Аамый тоҥка иһирдэрин. Оо, оо. Онтукам главное. Оннук. Эргэ эбии тимирдэриттэн. Отой ыраатта диэххэ наада бу. Бэйэм идэбинэн диэххэ дыл, үөрэхпинэн хара маныгыттан пединститут художество художественно-графического факультета Новосибирскайга үөрэммитим биэс сыл. Идэбинэн үлэ уруогун труд черчение ИЗО учууталым холобура. Кыра дахыта уһанарбын сөбүлүүр буоламмын, үс армияҕа дьоммун баһарыммытым, ханна барарбын, туох үлэһит буоларбын армияҕа дьон биһи уолаттан кэпсэтээччи бу армия кэннэ ханна тугун барабыт, ханна үлэлии барабыт, түгэни барабыт диэн мин хаһааттан баһарыммытым ол черчение ИЗО труд учуутала буоларга. Дипломнай үлэбин чарааннары оҥортооммун онон көмүскээбитим дипломнай үлэбин. Нууччалыы эттэххэ анималистика диэн кыыллары оҥороһун. Ким араатын аҥардас айылҕаны оҥорор, пейзаж оҥорор уруһуйдуур буоллаҕына миэнэ бу именно резьба по дереву уонна анималистика диэн барыта кыыл. Кыылы оҥорор, кыылы уруһуйдуур дьонноруҥ именно анималистар диэннэр ол аайахтар оннук оҥорор, именно кыыллары оҥороллор. Туспа жанр бу айылҕаны оҥорор, айылҕа кыылларын оҥорор. Верный комитет туойда да ааспыппыт, чеканканы да ааспыппыт, керамиканы ааспыппыт. Онтон барытыттан мин бу маска резьба по дереву тохтоон сылдьабын холобура. Керамиканан им барбаккабын, бу именно резьба по дереву сылдьабын. Уонна хайдыбат, хайдыбат. Тиит буоллаҕына аара өһүргэс диитин. Өһүргэс ото хайта бара сылдьар, тосту бара сылдьар. Тииткэ оҕолору маннык тоҥкайдар оҥордоххуна бу маннык ойдон түһэ турар маннык оҥоролор да тыс гынан хайда турар. Онно холоодохо бэс үчүө, уонна таһаами үчүө хатыҥ баҕа Хатыҥнары улахан массивнай остуоллары оҥорорго, ол чороону оҥорорго хатыҥы туттаҕын. Хатыҥҥа бу маннык холботтуу турбакка манна элбэх хатыҥын бадьыһырбаккын чэпчэки суолунан бу бэһинэн бараҕын. Хатыҥы ол хахылы остуолларга, кириэһилэргэ, остуолларга туттахха хатыҥы. Хороҕор лаанан бүрүллэ, хороҕо, хороҕо именно мастика диэн бэйэҥ оҥорон буосканы буосканан уллараҥын ким хайдах Өбүлүннэ ким ханныга касырны хороҕо лаахтыгын хороҕо именно мастиканан бүрүөҕүн. Хайан да лаахтана дьомото, хайан да мастиканан оҥоһуллар дьомото, хайдах бары уларта хидьохха. Онтукайын мастикан бэйэҥ оҥорбут мастикан холор маатабай буолан көстөр. Кылыбачыйан кылыбачыйбат лаах курдук. Хороҕо үлэлэр оннук бүрүөххэ. Кылыбачыйбат курдук. Холобура чороонун ордук арыынан хотоллор Үөлээх буолун диэн дьэ ол мастика диэн ол холобура бэйэтэ оҥоһуллубутун арыынан оҥор арыынан оҥорбутум үйэлээх буолар ууга ол ол көмүһү тахсар ол.